Ciao ti e benvegni til davos Minisguard avon las vacanzas da stad. Jeu fuss plaunsiu epinada per ir a far bogn en in lag, la Badi ni la mar. Quantas ga vas ti el proxim temps a far bogn? Ina, duas, treis ni perfin tschunga? La Gianna che vegn fa quei en mo in'jamna, pertgei ella ha ina gronda finamira questa stad. Marveglias? Ciao ensemen, miu num ei Gianna, jeu hai 11 onns e treneschel quatter tochen tschunga senudar l'jamna. Ed er oz coja l'aua cun üna pruna nodadras e nodaders dal club da nodar da Cuoira. Durant rodund ün'ura e mez han els quista giövgia saira davo scoula amo al vaira program. Il trenader Vlad Neagu cognoscha bain las fermezzas da Gianna. Sie hat eine bemerkenswerte Technik. Sie ist sehr talentiert. Wir arbeiten schon zusammen seit 2019 und sie ist eine Top-Schwimmerin in der Schweiz. E quai er schon dad uffant. Fingià da pitschna insü d'eira Gianna al pü ent aint l'aua. Ed hozindi noda ella dafatta differents stils ed ha eir schon gudagnà ün o l'otra concurrenza. Gianna trenescha quatter stils. Nodar sülla rain, nodar crawl, al stil da delfin e nodar a rauna. Ed ella ha dus clers stils predilets. Crawl e tiers. Tiers sun jeu halt fetg buna ed crawl sche jeu hai buc bock sin tiers, lu sai jeu adina sun jeu crawl e tiers sun halt fetg bugen sut l'aua. Lu ans il tgau mit schon sut l'aua, jo. Al Chesa Ottawa è propa concentrada es Gianna complettamaing in ses mund. Atgnamain vesa gnanc schi bia pervia da jeu seconcentreschel bia silla tecnica ed tgei far, jo. E schi dess üna jada da nodar distanzas pü lungas, ha Gianna ün tric per chi nu gnia lungurus. Jeu teidlel a casa ina canzun che jeu fetg bugen e lu teidlel quella sco el tgau, jo. E lu vegni halt era mintgaton avon che jeu sai buc pli con che jeu sun schon senudada. In mincha cas bler e lung. Hoz in quist trenamaint passa dus kilometers. E quai cun ambiziun, plaschair ed eir al sömmi da Forza Olimpia, aber io sun ün po segira e scho on vegn tic plausch lu sai jeu mirar sco jeu sviluppeschel mai. Talent, ambiziun, cundiziun e plaschair. E precis perquai es Gianna sco ün pesch aint ill'aua. In siemi dalla Gianna forsa in di Olimpia. Lu tenin nus els polischs che quei gartegia ad ella. Tgei tiu pli grond siemi? Forsa daventar inaga astronauta, ni pilot, ni forsa profi da ballapei? Exact quei era il siemi da Fabrizio Cavegn. A quei siemi viva el oz sco attaccader tar il FC Vaduz. Sche domanda mi stoncha che tu siemi e lu gis vul ni prof, lu è datti schon da quest che gin ah quel leu, quel leu ven bolonsch. Dapi la stad vargada ei Fabrizio Cavegn profi da ballapei. El dat TFC Vaduz ella Challenge League. Pign ser il siemi da dat a Barcelona, aber è c'è autra una aber nus viva insomma il siemi che è il realistic. El Lumnezian da Vela viva el da ballapei, quei cun strusch 22 onns. E sco en sia emprema sesiun 2023-24 ha el sittau 12 gols en 36 giugs da campiunadi. Sia carriera ei tochen da cheu ida pass per pass ensi. Ballapei sco buobet schon la pissiun e sco junior ha lu dau en differentas selecziuns, suenter cun sedisch onns tier Schluein Glion e pia el team Südostschweiz, tier Cuera, lu tier Son Gagl, lu U21, nua ch'el ha perfin dau quater giugs ella Super League. E dapi l'estat tier Vaduz. Tochen uss ei teniu tut, sche liu il bia ed ebba tut in suenter l'auter, tac tac tac. Forsa dat in ina fasa che vala buc schi bein, lu scho einfach, ne, sta lu, fa il mero ordlunder, buc da se. Egl atun vargau ha el perfin dau ses emprims dus giugs per la naziunala svizra sut 21 onns. E siu mintgadi vesa o sco il mintgadi d'in ballapoist vesa. Fetg bia temps sil plaz da bal, tschun tochen sis dis trenament mintg'jamna, magari avonmiezdi, magari el suentermiezdi. Alla fin d'jamna giug. La voia ch'el ha fatg ei denton insumma buc tipica per in ballapoist. El ha fatg emprendissadi sco miradur ed el medem mument investau adina dapli el ballapoi. Qua era leu eben sco in jeu adina in in tunnel era spievas atgnamein bugen che era stregn, luvravas il gi nov uras, ma la sera giu Cuera trenar, gnivas ensi ed eras pir enturn las nov e mesa, las diesch a casa. Sche san miatia, forsa far far pensums, sebo, emprender. Ma quei per uss che ti has detg, se fetg atgnamein con dir ni con stregn Cuera. Fabrizio ei ius soia voia. Adina culla gronda finamira vegnir ballapoist, nua che tut en tia veta va quasi entuorn al ballapoi, 24 siat. Mo sco profi si ei da desister. Las vacanzas ein dadas avon, las fin d'jamnas ei quasi adina da luvrar. Ti has ussa in giug, gudignau in giug e das forsa l'auter gi training, trais sche mo oz fuss doch schon cool schon vess in di, vess fatg auter, ni keine sonne ni dumagn, ses ni bia laura und auters van spel lag ni fan is nus essan cheu da trenar, currin suenter in ball e schon magari. Aber cu ti has fatg ei has has puspei quel sentiment bain nus fatg, ti puspei. Puh, quei che Fabrizio Cavegn fa, para dad esser stregn. Speronza has ti duront la stad in tec pli pacific e sas guder. Forsa gie cun ir zanua sin viadi. In viadi cumbineschan els biars e biaras gie cun far vacanzas. Mo quei ei in cass buc adina stau aschia. Seser sper la mar, a guder il sulegl ni visitar ina tiara exotica a gronds marcaus. Per nus ei quei oz viadis e vacanzas. Avon tschun onns veseva quei denton tut auter. Sch'ils carstgauns mavan lu sin viadi, fagevan quei buc per plascher ni el temps liber. Els viadis da lu vegnevan fatgs per ir enzanaua, per far fitschenta, peia per luvrar ni ord motivs religius. Els pli paucs vevan in cavagl ni ina crotscha, aschia che la pli gronda part dals viadis da gliez temps vegneva fatg a pei. Quei cuzzava naturalmein ditg ad era aunc bia pli stregn. Viers la fin del quindischavel tschentaner, poi avon bien sis tschien onns, ein novs viadis vegni en moda, viadis da perscrutaziun, anflar novas tiaras sil mund. Da quels viadis hai buc mo dau silla tiara, mobein er sill'aua. E forsa sin il pli renomau viadi en quella fuorma ha Christoph Columbus scuvriu l'America. Vacanzas per plascher, sco quei che nus enconuschin ei oz, als carstgauns per entschiet a far el genivavel tschentaner, avon poi bien duatschien onns. A quei era lu nuot per la glieud normala. Da gliez temps pudeva mo els pli rehs stau vacanzas. Cun l'invenziun del tren eisi lu tuttenina stau pusseivel da far viadis pli lunsch naven a per bia dapli persunas. Avon bien 71 onns ein vacanzas e viadis daventau enzatgei per in a scadin. Perche lu has bia saviu prestar in auto ad aschia far viadis cun quels. A cugl aviun ein ils viadis daventai aunc bia pli exotics. Grazia ad auto, tren, bastiment ed aviun datti oz quasi buc in liug sil mund, nua ch'ins sa buc far viadi. Al proxim liug spetga gia igl orbit. Oz, naturalmein, aunc adina mo pels pli rehs. Mo co vess quei en 40 onns? Quella cheu s'audetta la stad. Engraziel fetg che ti has accumpagnau nus al davos miez onn. Nus giein uss ina cuorta pausa da stad, forsa è per tei ina buna caschun da dar ina gamera ter lunguriala nos cuntegns sin Play RTR. Gauda la stad, sco jeu gaudel uss quella glace, a fai bien. Tschüss! Mm.